Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Leitlun nan khualtlawnnak cio ah lungawi hnangam daihnak thawn nehtu nehtu sin nan kiangkap ah nan umnak kohhran, community, society, family cio ah thil ṭha tuahtu nan pehtlaihmi hmuahhmuah nan lungawinak tipungtu si cio dingin a cakmi, a fimmi, thil ti theimi huam cahnak thawn Pathian lam lo hruai hram seh. Pathian in leitlun ah a hmanmi hmuahhmuah, a man nei zet a hmanmi hmuahhmuah hi leitlun ah Pathian in ziangtin a tuah, harsatnak tampi lakah a sersuah hai min si. Kan zaten a tlusia zomi, a broken zomi kan si tikah kan cahnak sinsin a si. Thinsau ka duh an ti ṭheu i voi tampi cu zumtu tampi pawl in dil ṭheumi, training pek tikah an chim ṭheumi cu thinsau ka duh an ti. Na thinsau theinak dingah thintawinak ding tampi kha na neh a ṭul. Thintawitertu pawl kha na lan thei a ṭul, na neh thei a ṭul. Cucu thinsaunak dingah training Pathian lo pekmi a si. Duhdawtnak nei ka farah tuk ti na thei awk si len, na huatmi, na ngaih thei lo i duhdawt thei lomi kiangkap ah Pathian lo ret ding i kha pawl kha nangmah tisa si nawn loin Pathian Thlarau bawmnak na nun tikah duhdawtnak na nei thei ding. Fimnak na ṭul tikah leitlun ah harsatnak, buainak pawl kha na lan thei tikah Pathian fimnak, Thlarau Thianghlim pekmi fimnak in na lan thei tikah piahnak pawl, buainak pawl kha na neh thei tikah Pathian fimnak lo pek ding. Harsatnak na ton tikah na cak sinsin ding. Khakha leitlun ah harsatnak tong dah lomi thlarau lamah cakmi um lo, leitlun ah cakmi um lo, buainak tong dah lomi fimnak timi um thei lo. Thluak i theihnak lawng si loin nunnak ton a ṭul. Cun khalam ah cun midang i buainak an tonmi lak ihsin mifim pawl cun an zir i khai fimnak buainak kha an hrial thei ṭheu i mi aa pawl cun an ton lawng an zir suak ṭheu an ti. Tiah midang an tonmi sin kan zir, cun kanmah i kan tonmi sin kan zir. Thinsaunak na nei dingah cun thintawinak ding tampi na ton a ṭul. Duhdawtnak na cak theinak dingah cun huat na duhdawt thei lomi minung thawn na um tlang a ṭul. Cun nunnem ding na, nunnemnak na tangdornak na zir theinak dingah cun na duh lomi kha na nunpi thei a ṭul, na duh lomi na tuah hlei a ṭul. Ralṭha dingin cu na ṭih zetmi kha na pah tlang i ṭih cing na tuah ngam a ṭul. Cu lawnglawng ah khan na nunnak ah hlawhtlinnak, ralṭhatnak, fimnak kha na nei thei ding. Kha Pathian in milai pawl na zirh dan sawn si. Kan zaten wounded warrior kan ti ding i voi tampi kan tlu kan bah, cutikah kan cak sinsin. Kan tluk tikah Pathian in kan tluk hlanah cak sinsin in in kai tho sal ṭheu. Harsatnak kan ton tikah harsatnak pah tlang thei dingin amah fimnak, Pathian huamcahnak le fimnak kha Pathian hmang thei dingin caan ṭha in peknak sawn si. Pathian fate pawl i leitlun, a tlusia zomi leitlun kan um tikah, Kawl ṭong dan cun pan khin lan vek i pangpar te lawnglawng umnak lamzin par i feh ding vekin kan rak ruat sual ṭheu. Sinain harsatnak tampi thlipi hrang lakah hnangam dai te i that theinak, buainak tampi lakah fim zet i khuaruah theinak, huatu tampi lakah duhdawt theinak, thlaphan ding tampi lakah thlangam muang te um theinak, le ṭih ding tampi lakah ralṭha i tuah ding hmuahhmuah tuah theinak kha cucu zumtu pawl i Pathian mi, thlarau mi, huamcahnak khatmi, thil ti theinak khatmi, fimnak khatmi nunnak lamzin sawn si. Nangmah na tonmi khuitawk ram ah ziangvek an um khale, ziangvek na dinhmun ah a thleng kha si len, duhdawtnak, lungawinak, fimnak, hnangam daihnak, thil ti theinak, ruahsannak, thinsaunak thawn nung thei ding kha Pathian kha na dinhmun cakci kha Pathian in hmanrua a hman rero laimi si. A hman zomi nan ding, na neihmi na tonmi kha midang hrangah thluasuahnak hmang aw. Pathian thluasuah lo hram seh. God bless you.